Bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous retrouvez chez vous. Bienvenue dans 100% acoustique avec Afro-Jazz Prométhien. Et aujourd'hui, nous serons édifiés par une interprétation faite par Loïc, une chanson du frère Lifoko du ciel. Bonjour Loïc. Bonjour. Comment vous allez? Je vais très bien, merci. Vous allez bien? Oui, ça va. Vous allez interpréter quelle chanson? Alors, je vais interpréter la chanson de Lifoko du ciel. On me dit souvent, un chant que j'aime beaucoup, qui m'édifie. Donc, depuis l'enfance, j'entends ça et aujourd'hui, j'ai l'honneur et le plaisir de l'interpréter. Et, je l'ai un peu modifié à ma manière, mais je crois que ça va bénir le peuple de Dieu. Voilà. Voilà, ça va bénir le peuple de Dieu. On laisse Loïc sur scène et puis on se retrouve dans quelques minutes. Souvent que Jésus n'était pas noir, on me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il mourut pour moi. Je ne l'ai point vu, il vécut il y a 2000 ans. Et l'on me demande pourquoi je l'adore. Et moi je réponds, je le connais par la foi. Je le sens dans tout mon cœur et je l'aime bien. Il vit dans mon cœur et fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui le veut. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, je l'aime. Il vit dans mon cœur et fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui le veut. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, je l'aime. Oh, oh, oh. Alléluia. Oh. Oh, comme me disent que cet homme de l'an 33 avait bien promis qu'il devait revenir. Déjà 2000 ans, quand est-ce qu'il reviendra? Mais mon âme le témoigne, ça s'accomplirait. Et même mon âme témoigne qu'il vient bientôt. Cet homme de Jésus, Jésus de la croix, il est au-dessus, nul ne peut le dépasser. Il me tient la main, je l'aime. Et même mon âme témoigne qu'il vient bientôt. Cet homme de Jésus, Jésus de la croix, il est au-dessus. Nul ne peut le dépasser. Il me tient la main, je l'aime.
sur ce plateau, veuillez acclamer un peu pour la gloire du Seigneur. Hein? Veuillez acclamer pour la gloire de Dieu. Voilà, le peuple de Dieu est vraiment édifié. Amen. Je reviens à toi, Loïc Camille. Oui. Si tu dis, j'aime ces dieux, c'est un témoignage, tu l'aimes. Est-ce que devant les épreuves, quand même, tu affrontes et tu témoignes déjà que tu témoignes vraiment que tu aimes ces dieux? Exactement. Donc, l'amour que j'ai pour Dieu, c'est face à ce qu'il a fait à la croix et aussi la réponse à son amour. Parce que lui, il nous a aimés le premier. Il nous a acceptés pendant que nous, on ne l'acceptait pas. Comment ça? Donc, bon, pendant que je ne le connaissais pas, le Seigneur est mort à la croix pendant que je ne l'avais même pas... Je l'ai même pas donné ma vie et il a accepté de mourir. Donc, face à ça, je réponds par l'amour, c'est-à-dire je l'aime en retour. Donc, c'est un peu ça. L'amour que j'ai pour le Seigneur ne dépend pas des temps ou de circonstances. Donc, c'est pour dire que même dans les moments difficiles, cet amour doit rester constant. Voilà. Là, on fait un tour du côté de la Bible. En Jean 4, 23, il est écrit « L'heure vient et est déjà venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. » Oui. Quand tu chantes là, Loïc, tu chantes en esprit. Est-ce que tu connais quelque chose au public, au peuple de Dieu? Quand tu chantes déjà, tu es en esprit. Parce que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Exact. Donc là, on ne voit pas Loïc, on voit l'esprit qui est connecté. Et tu dois aussi, quelque part, connecter ce public, les enfants de Dieu, pour leur ramener à adorer avec toi. Est-ce que tu le fais? Si je le fais, je dirais oui. Je dirais oui. Pourquoi? Parce que c'est une demande, en fait. La Bible dit que Dieu cherche. Et moi et les personnes qui suivent sont des adorateurs. C'est-à-dire ce n'est pas moi qui suis seule. Hein? Eux aussi doivent être ces personnes-là que Dieu cherche. Parce que l'adoration ne se limite pas dans la chanson. L'adoration, c'est la vie. C'est la vie, c'est la relation qu'on a avec Dieu. Donc, adorer Dieu, dès que je finis de chanter, la vie que je mène, c'est ça l'adoration. Et là, nous sommes en train de passer, bien sûr, un moment d'adoration, un moment de chant où nous sommes en train de reconnaître par la musique qui est un moyen d'adorer aussi le Seigneur. Donc, ces personnes qui sont en train de suivre, je sais, je me dis que je suis face à des enfants de Dieu et ensemble, ils ne sont pas sur le plateau, mais ensemble, nous sommes en train d'adorer notre Créateur. Que représentent ces titres? On me dit souvent, personnellement. Personnellement, ça dit beaucoup pour moi. Je me rappelle, moi j'ai commencé à chanter, j'étais très très jeune. Mais même en étant jeune, je n'étais pas vraiment consciente de ce qui est Dieu. Donc, vous voyez, quand vous aimez carrément la musique, vous entrez dans la chorale et vos parents vous soutiennent et tout. Mais vraiment, vous donner corps et âme à Dieu, c'est venu un peu plus tard. Donc, et ce chant, en fait, pour moi, c'est vraiment l'expression de l'amour, c'est-à-dire face aux personnes, aux gens qui te minimisent parce que tu es chrétien, qui disent voilà, Nzambe Nayo, si je peux parler en lingala, vous permettez. Donc voilà, donc Nzambe Nayo, Anna, tu chantes, bon, Nzamazamdele, Nzamazamwindute, donc des choses comme ça. On minimise un peu le fait que tu crois en Dieu, mais la chanson m'a donné encore cette foi et cette détermination, confiance de dire que je crois en celui que j'aime. Il vit dans mon cœur, il fait briller ma vie. En fait, c'est comme une réponse pour dire à ces gens, je l'aime, il a changé ma vie, j'étais malade, il m'a guéri, donc je connais la personne qui m'a sauvée, je connais celui que je chante. Donc c'est vraiment ça, c'est comme une déclaration d'amour, voilà. Donc moi, ça me touche tellement, alors c'est vraiment pour ça que j'ai choisi ce chant. Avant de passer dans le deuxième titre, est-ce que
okolongola mo équivoque moko na bato bazolanda biso parce que souvent balobaka aza vraiment nzambe ya mindele aza ya biso bato mwindu te Loïc. Voilà, donc pour ces personnes qui disent bon vous devez déjà savoir que Dieu est esprit. Dieu n'est pas blanc, n'est pas noir. Dieu est esprit. Et la Bible dit qu'il nous a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. C'est-à-dire que dès que tu crois en lui, il entre en toi et tu deviens son enfant. Tu deviens son enfant adoptif. C'est-à-dire que okomi mwana nae aza pona bato pembete aza bato mwindute aza nzamba bato nyonso. Donc c'est un Dieu créateur qui nous a créés tous, que nous soyons noirs, blancs, métis, chinois, je ne sais pas quelle peau, orange, rose, mais c'est le Dieu de tout le monde. Voilà. Nous sommes les héritiers du trône de la grâce. Yes. On passe au deuxième titre nommé Nakende Wapi du frère Patrice Ngoyi Moussoko. C'est parti. Alléluia. Maloba na yo bomoi, mosika na yo kufa, nandimi nazanga nyonso, kasi kopimelanga te présence na yo, kobeba nakokatwa nakosambwa sur ce de vie, créateur des hommes, ton nom est glorieux, la force de ceux qui sont faibles, sauveur de l'humanité. Tu combles la vie des hommes de bonheur, on t'appelle le sauveur. Et ceux qui croient en toi ont une vie, celle de l'éternité. Tu relèves l'indigent, tu restaures les cœurs brisés. Loin de toi, c'est la mort, c'est la mort, c'est la mort. Nakende wapi, nakende wapi, nakende wapi nkolo, nakende wapi. Napesa motema na moleki nzela te, bomoi na ngai na sina moi, napesa na yo Yesu na ngai, sunganga mwana na yo nabila seyo seyo, bomosika na yo nalingi te Yesu te, nazanga yo te, simbanga na loboko kotika ngai te, kolo Yesu natambola mokili mobimba nalemba na nga, natambola mokili mobimba nalemba na ngai, namona baninga kosepela tya mokili oyo, namona baninga kosepela tya mokili oyo, kasi besingo na bango nzambe ya tango moke bakosepela lelo, lobi bakomi kolela, bakosepela lelo, lobi bakomi kolela, simbanga na loboko na yo, kotika ngai te, ya Yesu Yesu simbanga na loboko na yo, kotika ngai te, kolo Yesu beba nakobeba na ngai
sinapesa motema kotikanga te nasinalinga yo yaya kobwakanga te sinapona yo Yesu kobwakanga te nakobeba na ngai kosambwa na ngai simba mwane simbanga mwana na yo kobeba Voilà, nous sommes encore de retour sur ce plateau. Nakende Wapi. Nakende Wapi, c'est un titre. Oui, consoler vraiment. Banananzambe, au bazala qui est garé. Hein? Parce que si on se pose la question, où est Régé? Peut-être ma mission nandako, peut-être banzele zami balé misato. Mais non, aux ananzela mususu, yako kendite. Loïc, on a selon moi. Et selon toi? Ben, selon moi, c'est juste pour dire à Dieu que je n'ai que toi. Nazaka anayo. Je t'ai donné ma vie, je t'ai donné mon cœur, tout de moi, je t'ai donné. Non, Nazaka kanayo. Et aussi, quand j'étais en train de chanter, je dis que les gens de ma génération, mes amis, je vois mes amis se réjouir, se battre pour avoir les biens, tout ce qu'il y a dans ce monde. Mais moi, je sais que je puise tout en toi. Alors, s'il te plaît, aide-moi. S'il te plaît, viens à mon secours. Parce que je n'ai que toi. Si j'ai besoin d'argent, Seigneur, je n'ai que toi. J'ai besoin de consolation, Seigneur, je n'ai que toi. Alors, soutiens-moi, soutiens ma foi, aide-moi, ne me lâche pas parce que je t'aime, parce que je n'ai que toi. Donc, c'est un peu ça. Et atikangate, donc alachengate. Donc c'est un peu ça. Voilà, ça c'était pour toi et pour le peuple de Dieu. Oyaza penza ya kokita fois na eza ya kodiminer alobi vraiment nzamba tikinga. Est-ce que réellement nzamba tikié? Parce que quelque part on peut dire que le silence de Dieu ce n'est pas son absence. Exactement. Est-ce que au corps réconforté sous mouton à l'élo que les silence, les absences. Exactement. Alors, à toutes ces personnes qui traversent des moments difficiles, qui sont en ce moment en larmes, vraiment, j'aimerais juste vous dire que c'est juste temporaire. Hein? Les temps difficiles, les moi, Pierre et Zali, qui passent, mais rassure-toi que les Kanzela wana. Mais en ce moment-là, même quand le Seigneur est silencieux, il n'est pas absent. Hein, il n'est pas absent. Tiens fort, tiens ferme. Et dans ta prière, continue à élever le Seigneur. Et souvent dans l'adoration, quand tu adores le Seigneur dans les moments difficiles, c'est encore là que tu as la force. Le Saint-Esprit vient te soutenir. Parce que ce moment-là, vaut mieux le passer avec Dieu que le passer seul. Donc, je te fortifie, mon frère, ma sœur. Et je te dis que le Seigneur t'aime, le Seigneur te connaît. Et il va te donner la victoire. Voilà. Alors, c'était l'adoration. Est-ce que Loïc, aux adoratrices de Jésus-Christ de Nazareth, on le dit bien au lingi mingi, tu viens d'adorer. Est-ce qu'il y a une position spéciale pour un adorateur? Peut-être qu'on va adorer Nabiso et Longo, Bazana Banda, Bazola Nabiso, Moutonamoutazu positionné. Est-ce que vous voyez ceux qui positionnent adorer Nzambe? Position, par position, vous dites, vous voulez parler des positions physiques? Si, physique. Ah, physique. Alors, les positions ou la manière dont nous devons adorer le Seigneur, c'est premièrement, comme nous l'avons dit au début, c'est en esprit, en vérité. C'est-à-dire, tu dois être vrai quand tu es en train d'adorer le Seigneur et tu dois l'adorer en esprit. Alors, les gestes aussi comptent, comme nous le voyons aussi dans la Bible. En tout cas, la Bible il y a tout dans la Bible. Donc, il faut même pas te compliquer la vie. Il y a tout dans la Bible. Mais le Seigneur, on l'adore de plusieurs manières, même avec notre corps. C'est-à-dire, quand tu veux montrer ou tu veux simplement t'humilier
au devant de sa grandeur, tu peux te mettre à genoux, tu peux lever les mains, mais que vraiment cela vienne de ton cœur, que que ton cœur s'humilie. Vous voyez, il y a des gens, même à l'église, il se met à genoux, mais son cœur est orgueilleux, son cœur est debout. Mais il est à genoux. Donc, rassurons-nous que chaque geste que nous faisons, ça vient vraiment de notre cœur pour laisser la place à sa grandeur, laisser la place à Dieu. Donc, tous les gestes dans la présence de Dieu est permis. Vous pouvez vous coucher par terre, vous pouvez. Donc, le Seigneur, il est là pour recevoir tout de vous. Voilà. C'est un peu ça. Quel style? Le style de la chanson? Alors, j'ai un peu mélangé, hein. J'ai fait un peu de slow, un peu de rumba, de saccadé. J'ai mélangé avec du gospel. Donc, la musique, elle est tellement riche. Du coup, on peut faire un bon mélange et c'est pour la gloire de Dieu. Donc, voilà. Loïc, Tozo qui est déjà vers la fin. Lélo, Obimi déjà. Parce que 100%... donc, Afro Diaspora Média, a quoi assurer promotion des jeunes talents, des musiciens surtout. Peut-être le barak non, adorateur. Non, ici c'est la musique. Donc dans la musique, nous surtout folklorique, traditionnelle, musique mondaine, autobengi profane. Donc nous surtout et sa production. Ni ne quoi ça n'a pas ensemble. Lélo, aux amoyembi. Lobby, une fois, on te voit, Loïc, comme prophétesse, comme pasteur, comme évangéliste, comme, pourquoi pas, apôtre. Parce que ming, toujours remarqué que Nambo Kanabiso, là, Moutoroboyate, ming, comme Kara, non, kokite na royemba. Bible et lobby, chanter, c'est prier 2 fois. Mais, prier 2 fois, on a bien lobby. Aussi mes micros, vous avez là, vous avez prié fire pour vous. Est-ce que Isaac Capona yo? Bon, Isaac Capona ngate. Je pense personnellement que Nzamba Bengaka, hein, Dieu nous appelle à faire telle ou telle chose. C'est pas nous-mêmes qui bisomo tout s'imposer de bibonga na koma boy. Parce que quand nous faisons par nous-mêmes, tout ça, on a ya bonzoto, ya bonzambete. Mais quand Dieu lui-même t'appelle à faire la chose, il te donne aussi les capacités qu'il faut. C'est-à-dire, ceux qui les nzambe à lobby, voilà, tu veux devenir pasteur, il se rassure que tu as les potentiels, tu as les capacités de le faire. Mais ce que nous devons savoir, c'est que c'est Dieu qui nous appelle. C'est par vocation que nous devenons pasteurs, prophètes et tout ça. Mais le Seigneur met déjà en nous quelque chose. C'est-à-dire, comme le matin, donc il faut que ça soit en toi déjà. Voilà. Loïc, un mot de la fin à nos téléspectateurs, un mot d'édification et pourquoi pas aussi un mot au pasteur Patrice Ngoy Moussoko et puis au frère du Foucault du Ciel parce que vous venez d'interpréter leur chanson. Ok, déjà, je vous remercie. Je remercie la maison qui est chez moi, je peux dire. Je me sens tellement bien ici et merci de m'avoir accueilli. Je dis merci à toutes les personnes qui suivent et qui vont suivre. Merci vraiment beaucoup à vous. Nous avons passé un bon moment de louange et d'adoration et tout ce que je peux vous demander, c'est de ne pas manquer de suivre. En tout cas, cette maison, cette chaîne, ne manquez pas, vous serez toujours bénis. Dans vos maisons, je prie que le Seigneur soit avec vous, je prie que le Seigneur vous bénisse et pendant ce petit temps que vous avez partagé avec nous, que le Seigneur fasse descendre sa grâce et sa faveur dans vos maisons. Je bénis aussi les personnes qui ont écrit ce chant. Donc, Papa Patrice, que Dieu vous bénisse. Papa Lifoko, que Dieu vous bénisse. Vous m'avez béni déjà à l'avance et j'ai interprété votre chanson. Donc, God bless you. Un mot pour notre maison. Comment vous trouvez notre maison, notre studio?
En tout cas, à chaque fois que je viens, c'est pratiquement ma deuxième fois, donc je suis aux anges. Je suis là, il suffit juste que je me mette, on prend soin de mettre les instruments, tout ce qu'il faut. Donc, coup de chapeau à vous. C'est magnifique. Voilà, peuple de Dieu, na kanisi tozala qui édifié bongo na Loïc, na bobalandi biso sikoyo à interpréter. On me dit souvent, il y a frère Lifoko du ciel, et puis deuxième titre, Ezalaki Bongo, Nakenewapi, il y a frère ou il y a pasteur Patrice Ngoyi Moussoko. Vraiment, merci, Loïc, merci Camille. Merci à toute la grande équipe technique. Merci aussi à mon cordon, monsieur Pascal. Merci à mon DG, monsieur Serge. Merci pour cette production. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube, bien sûr, Afro Diaspora Media TV. Restez toujours branchés, connectés et vous ne serez jamais déçus. Merci et à bientôt.